Aber es kann nicht ausgeschlossen werden. Oh, surely they could detect him. They could have detected all of us. But would they really do something about it? Well, for some reason they left their base. I'm assuming that has something to do with it. Keine Ahnung. Astrogator, this doesn't make any sense. You can't just wrap up the whole operation. Anyway, the first thing they would take were vehicles and equipment. Only the people are missing here. Entschuldigung. Ja, schön, Mädchen. Tagebuch aktualisiert. Finde den oberen Bereich. Ah, hier müssen wir entlang. Okay. Das heißt, wir gehen jetzt hier raus. Irgendwie. Irgendwie, irgendwo, irgendwann sind wir dann dran, sind wir dann dran. Prüfe den oberen Bereich. Also irgendwie Ich soll irgendwas überprüfen. Überprüfe den oberen Bereich. Aber hier. Ja, da war ich ja grad, Spiel. Oh, bollocks. The excavation site is behind a force field. That's where the convoy was going. If these are Dirac emitters, that's an impenetrable barrier. There must be a field switch in the base. But where? Either way, that was a rather unusual maneuver, to cut off the path back to base. Überprüfe den oberen Bereich. Ja, aber irgendwie. Hat da das jetzt alles grad a bissel keinen Wert oder keinen Wert? Ja, was soll ich hier noch überprüfen? Überprüfe den oberen Bereich. Spiel, willst mich jetzt a bissel verarschen, ne? Überprüfe den oberen Bereich. Meinen die das da oben? Na, es kann ja nur hier sein, oder? Was anderes kann ich mir jetzt nicht mehr vorstellen. Nee, hier kann's nicht sein. Aber hier wär so ein komischer Felsvorsprung. Das würd eigentlich passen. Hä? Some robot. Doesn't react to my presence at all. I don't know if that's a good sign or bad. I wouldn't worry about it. Ich weiß nur noch nicht, nach was ich suchen soll. Ja, aber hier komme ich ja nicht weiter, oder? Wart a bissel. Wir sind ja von da drüben. Wir sind ja eigentlich, warte mal, Konvoipfad. Ach so, hier ist dieser Bereich. Ich hab keine Ahnung, was das Spiel jetzt von mir will. Überprüft den oberen Bereich. Ich hasse so etwas. Ich hasse so etwas. Jetzt kann ich mir alles suchen. Wart a bissel. Hier kann's ja nicht sein, oder? Und hier I know I'm in a hurry, but I should check this place first. Ich würd ja gerne, aber überall, überall unsichtbare Wände, das ist doch zum Davonhusten. Rotz. There's something I need to do before moving on. Mädchen, du bist ein Schlauberger, ehrlich gesagt. Willst du mich jetzt verarschen? Da gibt es was, das ich zuerst noch erledigen muss. Ja, du kleine Pfeife. Not yet. I have to look around here first. Was ist der obere Bereich, du Glockenscheiße, du? Was muss ich hier noch tun? Life was slowly recovering, but never returned to the pre-supernova peak. Not enough time? No. At first it developed quickly, but then slowed down and declined. Because another disaster? Unbelievable. Not only do we know nothing about their origin, but the arrangement of these deposits is sort of puzzling. A ring system with a distinct center. This base stands on the outer ring. The center of it is under the city. Huh. The one I escaped from. So their presence there had nothing to do with us? Looks like it. Did they determine the entity's function, origin, anything? Well, it's hard to say. There's nothing here about it. Astrogator, the change in the biosphere development curve coincides with the occurrence of ferruginous clays. This whole metal contraption. Do I understand correctly? Yes. I don't know what that has to do with it, though. Metals are really not that dangerous. The radioactive deposits marked here are not a definitive obstacle for life either. The biosphere has the ability to perfectly adapt, develop defense mechanisms, and fight back effectively. Well, unless the planet is hit by a supernova wave. Yes. Such sudden events leave no time for adaptation. Even if we assume that these metals were lethal to organic life, that extinction shouldn't last forever. And yet, life never again developed beyond the waters. Does this mean another Dominator has appeared on the land? Or one that leaves no trace behind? Therein lies the rub. The Alliance have conducted a great deal of research. That they haven't found a logical explanation for this phenomenon is, to put it mildly, disturbing. Clearly, we're dealing with something beyond our comprehension. And I mean human comprehension in general. Hast noch was übersehen? Ein bissel kryptisch die Geschichte. They had the opportunity to study organisms preserved in the ocean. Oh, they've discovered. Let me guess. Fishes similar to those on Earth. Yeah, very similar. Apart from one. I've never seen anything like this. They discovered a new organ. Even managed to run some tests already. According to their conclusions, Yes? it detects electromagnetic waves. In order to develop such an organ, they must have had a strong external stimulus. They detect the waves to survive. It started rotting. It? The fish. In a bacteria-free environment? How so? All living organisms serve as breeding grounds for bacteria. And there were both fish and humans in here. I could spend all day here if, well, if I could. I'm not surprised, Doctor. No longer alive. Du hast da grad an Fisch eingsteckt, Mädel. Da waren ma grad. Also jetzt kenn ich mich gleich noch weniger aus. Naja. Ja, die Speicherpunkte sind irgendwie für den Hugo, weil's du immer das erfahrst, wo du aufgehört hast. Darfst du das Ganze nochmal anhören? Ach, es ist so schön. Ich suche was, ich suche was, ich suche was. Ich weiß aber nicht mehr weiter. Ich kann jetzt nur noch mal alles abgehen und schauen, ob ich auch alles hab. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Weil jetzt beginnt die Sache mich ein bisschen zu langweilen, ehrlich gesagt. Aber ich seh nix. Du kannst mit nix interagieren, du musst suchen, du musst schauen, das ist alles ein bissel, weiß ich nicht. Nichts, was sich irgendwie ein bissel gewollt anfühlt, sagen wir's mal so. Oder hab ich Trottel wieder was übersehen, was natürlich auch sein kann. Überprüfe den oberen Bereich. Keinen Ansatz, keinen Hinweis, nix. Kommando-Unit, Kommandoeinheit, ja. Das ist ja alles recht gut und schön, Spiel. Bis auf ein paar stinkende Fische gibt's hier nix. Wart ein bissel. Nö, hier kannst auch nix machen. Nö. Ja, und was soll ich hier jetzt? Aha. Force field's down. I opened the passage. We can follow the convoy route now. When you're ready, Doctor. One more minute, and our satellite will be over their ship. Oh, we're lucky. Clouds are low. Folge dem Konvoi der Allianz. Ja, mach ich. Unfortunately, their ship's not here. Neither there or... Are you still looking? Mm-hmm. Not here either. Achso, jetzt muss ich. Bingo. Yes? Found it. They're still on the planet. Didn't fly away. Good to know. Thank you. Konvoipfad, das muss dann hier irgendwo entlang sein. Ich hab keine Ahnung. Hier muss es ja irgendwo einen Weg geben. Hier. Auch gut. Okay. Ja, wie gesagt, das Spiel ist nicht schlecht. I'm leaving the base. Going after the convoy. Die Geschichte ist zwar ein bisschen kryptisch und vor allem, was ich so saumäßig doof empfinde, du musst das Spiel mindestens 17 Mal spielen, damit du die komplette Geschichte inne hast. Weil, wenn du so wie ich jetzt zum Beispiel nur ein Viertel von dem Englisch verstehst, tust du dir schwer, die deutsche Übersetzung zu lesen, wenn oberhalb die Xbox diese blöden Trophäen einblendet. Ich muss mal schauen, ob man das irgendwo abstellen kann, ehrlich. Ich brauch diese ganzen Trophäen nicht. Aber ich find's sympathisch, wie sie summt. Was haben die hier gesucht auf diesem... auf diesem Grützenplaneten? Sorry, da kann ich ja Grütze auch fressen. Da hab ich wahrscheinlich mehr Spaß daran. Wart a bissel, vielleicht. Ach so. Steck das mal weg, Mädchen. Ich glaub, wir müssen hier entlang. Ja, wir müssen hier entlang. Ach, süß. Der größte Schwachpunkt an dem Spiel ist diese Fahrzeugsequenz. Pfui Deiwel. Ich mein, jetzt aus meiner minimalen Sicht der Dinge, die wollten ja hier irgendwas abbauen. Und um mehr geht's ja sicher nicht, oder? Weil ganz verstehen tu ich die Geschichte nicht. Es geht um zwei. Well, I've got to the place where they were digging. It's hard to miss. They set up a huge machine at the center. It must weigh hundreds of, no, thousands of tons. The ship that brought all of this must be... Gigantic, yes. The Invincible surpasses any of our units, even the largest orbital stations. In my opinion, it's a bit excessive. Well, for me, it's quite impressive. That was exactly their goal, to impress. Such giants aren't very practical, though, I would even say that the larger the ship, the bigger the problems. Na ja, Jasna, auf was hast dich denn da wieder einlassen, hä? Nem Labane abverurteilt, oder was? Und was mich halt auch ein bissel anwidert bei dem Spiel, ist der Leerlauf, der lange, den du immer wieder hast. Ja, das ist ein Kran. Ja, Spiel, ich weiß. There's also a couple of smaller cranes here. In comparison to the Colossus, they look like its pups. Yes, I got it. They are big machines. Bigger than ours. Ja, groß sind meine Fürze auch, da hab ich jetzt auch nix davon. Okay, die haben nach dem Metall gesucht, wahrscheinlich. Ganz kapieren tu ich die Geschichte nicht. The excavator has a massive work area. They had photos of the site in the database, taken before they started digging. It's unrecognizable. Inside, there's a structure. Yes, a metal one. Similar to the ones on the surface. But these are completely hidden underground. According to the schemes from the geological unit, metal can be found in every part of this area. Mädchen, das Metall hast du überall auf diesem Scheißplaneten. Interesting. They found a sizable object deep underground. Stands out from the rest. It's not a part of the structures, but rather an independent, autonomous machine. Also metal? Yes. So, a robot? Or something else that finally looks familiar? Well, it looks a lot more like a robot than the other structures. How far to that convoy? Oh, not far. Even if I make a few stops, it won't take long. Scheiße, wir müssen von diesem Planeten runter. Wir sind auf Unicron gelandet. Ja. Hier haben sie wahrscheinlich grad sein. Ja. Hier haben sie wahrscheinlich grad seinen Anus gefunden. Wenn ich Unicron wär, ich wär auch stocksauer, wenn ich aufwachen würde. Ich würd denen so den Arsch versohlen. Also die Musik bedeutet ja irgendwas. Da wird jetzt grad irgendwas kommen. 100 Pro. Two modules were placed nearby. The first one looks residential. Ja, Baby. Ich geb dir ja vollkommen recht. Und ich stimme dir auch zu, dass du noch nicht blind bist. Oh. Cool, wir können spielen. Yeah! Und wie lang muss ich das jetzt spielen? Bis ich dusselig bin.